Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka tale ga na veitokoni vinaka ena igunugunu ni benisini naba dua. Io. Vei kemuni na dau vakau lori, ni sema tiko mai na yakavi nikua, nanuma tiko na nomu lori ko ni draivataka tiko qori. E rau veiwekani vinaka vata kei Pacific Energy. We are who you are. Sa yali mai o taciqu na yakavi nikua? Io, sa qiri mai o Tiniyavu. Io. Nikua na siga ni sucu ni tacimu. Oi, io. Sa taci. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko Demesi Kakaya na taciqu. Happy, happy, happy birthday vei kemuni. Right. Me levu tiko na nomuni veisiga vinaka vaqo. Sa qiri mai o Tiniyavu me sa qai sara ga ni Sa kerekere o Tiniyavu me vakatotolo yani baleta me lai soli na loloma. Sa voli oti tu na keke. Isa. Me lai uvuci na kadrala. Me soli na nona iloloma. Se bera ni lai soli na iloloma ni siga ni sucu, ena uvuci liu na kadrala. Qai lai uvuci sara na koro ni karua TJ na draiva ni van LM. Vakanuinui vinaka tiko yani Demesi taciqu. Io. Happy birthday vei kemuni, vakanuinui vinaka. Na sa yabaki vica? Yabaki 29, mai. Oi, se kati moqe lailai sara. Io, raica na gusuna, vaka ga na yabaki 40 ni dau vosa tu i ke. Dua na ka na vaqaseqase au dau raica tiko vei iko taciqu, ni dau vosa. Io. Levu na ivukivuki, so na gauna sa veicaqeta tiko na mata ni moto. Io. Io, sa qai raica qo, raica qo, rogoca qo, ni sa qai yabaki 29. Io. Se sega sara. Kila dua na gauna. Io, me kua sara ni daru kila leca. Sa yabaki 29 toka o taciqu, ia sa tolu na luvena. Tolu na luvena, ko gauna tukuna tiko. O koya na vu ni nona lako, o dua na luvena tagane lailai e lutu, e mavoa. Kila dua na vakasala iko qai vakasala vei koya na siga ni ra dau mavoa tiko. Ko ga na ka ga au sa dau tukuna vei iko taciqu. Qo sega wale ga ni o tacina, vei kemuni kece na veiwekani. Ni dua na ka e dau yaco tiko vei ira na gone, meda tarogi na qase. E, ka dina. Meda tarogi na veiwatini, e dua beka vei kedaru sa a yavana tiko i tuba, se sa sisi tiko na yavana. Io. Tukutuku taciqu. Right. Mo na tukutuku qori, era na qai bula vinaka o ira na luveda. Vakanuinui vinaka tale tiko ga na yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tiko ga na Dredre Ga Mo Cegu qo. Qo. So na wekada qo, rau na veiwatini qo, Kusitino Lewere vata kei Sera Lewere. Rau bula. O Sera Lewere na marama ni Nayavu i Ra, na koro Ubu mai Ra. Sa yadra. Vata kei Kusitino Lewere na turaga ni Galoa mai Serua. Rau bula vinaka. Rau na ma veiwatini qo rau vakatikotiko sara mai Cornwall mai UK. Kevaka iko na via na kata mo na kila, o Cornwall UK e tiko i vei, kevaka iko na raica na mape kei UK, io, o koya e tiko sara ena boto i UK sara i ra, e tiko kina na vanua oqo o Cornwall UK. Drau bula na veiwatini, drau bula. O turaga o Kusitino Lewere, ko ni dau biubiu qo, qo mataka lailai tiko na vanua, mai na yasa ni vanua rau vakarorogo tiko mai kina. Koya ni draiva mai nona vale me gole ki nona vale ni cakacaka, e viavia rauta ni 40 minutes. Tukuna o koya, 40 na miniti ya. E vakadredrei au vinaka sara ga na Dredre Ga Mo Cegu ni bera niu yaco ni vale cakacaka. Drau sa bula vinaka tale na veiwatini, Kusitino Lewere kei Sera Lewere, na marama ni Nayavu i Ra, na koro Ubu mai Ra, rau sema sara tiko mai Cornwall, mai UK. Au na vakabula tale tiko ga vei rau na veiwatini qo, Mac Rabeta, io, turaga ni Raviravi mai Beqa. Bula vinaka. Vata kei na marama na watina o Mere Bai Rabeta, na marama ni Naqarani mai Rewa. Dau tukuna na turaga ni Raviravi qo mai Beqa. O Mac Rabeta, tukuna o koya, o Raviravi Beqa ga, io, o Naqarani North Rewa. Rau veidonui vinaka. Drau bula. Veidonui, veidodomo. Dau bula vinaka tale ga na rau na gone, o Mac Matthew Junior vata kei Sunia Rabeta, rau na gone, vakanuinui vinaka tiko, rairai mataka lailai tale tiko ga na vanua mai na yasa ni vuravura ya mai UK. Right. Au na vakabula sara tu kina na loma ni bai ni koronivuli qo mai na Saivou District School. Dou bula vinaka. Ara na yadra vei Mister and Missus Veidovi, o Penny Nagata, Amelia Nagata, Asena Herau. Io. Vata kei Vili Maina kei Tai Ben Nagata, ratou tukuna, keitou warai ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga kece. Au dau marautaka ni ko dau vakarautaka tu e dua na ivola me dau biu kina na veinanumi kei na veika iko dau vakarautaka vei ira na wekada. Ia, au raica toka na kena kai muri qo. Sa rauta mo se kalasi tolu ga o cegu mai. Dodonu me vakavo mai. Qo na nodra ivola ni vuli na gone ra biuta tu vakaca mai vale. Au vaqo mai ni sa dau biuta vakaca. Nikua sa na volai kina na nodra keresere se na nodra kerekere ni veinanumi o ira na dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ko ni tukuna na vakaivotai next qori, kerekere. Ko na turaga kau a vakasaqa tukuna tiko vei iko na itukutuku sa qai kauta mai qo na yacana. Io. Na yacana o Ratu Pio Junior Vunimatana. Right. Ni bula vinaka turaga na ita. Qo na turaga ni Kadavu qo, Ratu Pio Junior Vunimatana. Na cava o lai cakava tu i keri? Sa qai tukuna mai o Manasa, o cei qori, o Ratu Pio qo. Sa tukuna mai o Manasa. O cei mada o Manasa? Qo ko dua vodo vata na waqa na Reef Endeavour. Manasa ko koci au i loma. Sa qai tukuni mai qo na itukutuku ni nona a vakasoburi mai Malau. Vakasoburi vakaukauwa mai na waqa na Reef Endeavour. Rogoca qo na itukutuku. Sa tukuna mai qo na itukutuku ni Ratu Pio, ko na turaga ni Kadavu, ni tukutuku vua o Manasa. Sa tukuna mai o Manasa, na vu ni nomu a saki, mai na waqa na Reef Endeavour, ni qai laurai na mataka ni siga ka tarava ya, ni o sa dara cala tu na sapo nei Kavetuna. A na itukutuku mai vua na turaga ni Kadavu qo. Ko sa qai tukuna sara mai qo, qai tukuna vua na gone drilo qori, ni sa tukutuku mai o Manasa, mai na waqa na Reef Endeavour, na vu ni nona a vakasoburi vakaukauwa o Ouch Mama, na gauna se cakacaka tu kina na waqa ni saravanua na Reef Endeavour. Vakasoburi vakaukauwa mai Malau, qai yadra na kavetani ni mataka ni siga tarava me vaqara na nona sapo, sa dara tu o ka qo. Ia na veiwekani, vei na turaga ni Kadavu a tukuna mai na itukutuku qori, e dina o koya. Ni se bera niu sobu na kena bogi keimami a pati e loma ni waqa. Io. Au qai sega ni kila, au qai yadra mai au sa davo tu na rumu ni kavetani, na kavetani yalewa. Ia. Au sega ni kila qai keirau veisau gona vaya. Sa kaya o koya sobu, baleta kevaka daru tobo ruarua, kedaru na rawa ni sake ruarua. Au sa mani sobu o yau. Kavetani yalewa. O, ia Ratu Pio, qai vakadeitaka tale mada mai vei au va na messenger, sa qai tukuna qo o koya, ni sa dina, sa rauta ga me lai dara cala na sapo nei kavetani, baleta ni o kavetani, e kavetani yalewa. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale, bula vinaka na wekada ni se qai sema mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka. Gunugunu ni benisini naba dua vei kemuni na dau vakau lori, nanuma sara tiko qo Pacific Energy, we are who you are. Ratu Pio, qarauni iko tiko, Ratu Pio. A sa mai loma sara ga e turaga na, a mai loma sara ga. Sa rauta me spoil tiko mai vaqori, baleta ni o koya e li mai Kadavu. Io, Ratu Pio Junior Vunimatana. Au kerekere i Ratu. Kemuni raica ni mai tinai Debora. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena veivanua duidui eso ni sema voli mai kina. Dina ni duidui tiko na gauna vei kemuni ena sarasara tiko mai valagi. Qori. Mai UK, mataka lailai tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Ia vei keitou e Viti sa oti tiko qo na 6. Donu. Ena yakavi ni siga cava nikua? Nikua na yakavi ni siga Vukelulu mai. Yakavi ni siga Vukelulu. Au nanoa, au, nanoa ni reva? Io, nanoa, au a taura e dua na day off. Me vaka ga ni da vakamuria tiko na lawa vakacakacaka, ni levu na nomu cakacaka, levu nomu aua, sa tukuni vei iko taura mada dua na day off. Ni da cakacaka vakaukauwa, ouch. E cava qo, mo beitaki au tiko ni yali tu e tolu na macawa. E sini vakataki iko yali tu e tolu na macawa. Sega tiko mada ni qai mai cakacaka, warai tu ni dua na inaki ni nomu qai tu lai day off. O qai yali tu me tolu na macawa. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani na noda cakacaka vakaukauwa, so na gauna da dau taura na icocovi. Qori. Ni noda dau cakacaka vakaukauwa. Dua na ka na levu ni ogaoga vakavanua. Sa lako tu mai qo vei keda. Dau vakabibi na mua ni yabaki vaqo. Qori. Sa qai dau veitataqa mai na oga vakavanua, na tevutevu, na bulubulu vei Mere. Qori, qori, qori. Na vakamau vei Saimoni. Setoki. Vei Setoki. Sa qai dau pile up mai na levu ni veiqaravi vakavanua. Au sa vaqo vei tinadratou na gone, ei. Au tara kila me kau mai vei na ka me kau vua na soqo. Qai vaka ni sa vakarau cava tale tu qo o Okotova. Sa Noveba. Sa vakarau cava tale tu qo o Okotova, sa vo ga e rua na vula me sa cava tale na yabaki, qai dau levu na noda oga. Oga, oga. Da dau vakacakava kina. Sa nomu. Au na siga gole yani dua noqu nei. Io. I, ouch, io. Dua na tabua tu vei iko. Kila era mai kere tabua me lai vanataki me diriki vaqo. Iko vaka ga yani qo, nei, e warai ni dua tiko qo, au a mo lai siwa mada, de ka qai kati mai dua na tovuto. Io. Au sa vaqo, ie. Me da kau tabua tiko mai vei. O yau ni sa dau tu vei au na tabua, kevaka e dua mai kerekere. Au sa dau vaqo noqu, kevaka me kauta vua na dua na oga ni mate, se dua na oga kau kina. Au sa vaqo ikarua. Qai dua tu la na kerekere. Io, qai kerekere la, qai vakabula mai. Ka dina sara. Io, ni sa kauta qori. Au sa tiko qo vei au, au sa solia qo vei iko me lai rawa kina nomu oga, au kerekere qai bau nanumi au toka la mai. Ka dina sara. Qai vakabula la mai na kamunaga qori. Me diriki lesu mai. Io, me dua tale na kena isosomi me kau lesu mai. Ni sa oti na kena qaravi. Baleta ni o keda ni sa da na kamunaga yani. Dodonu me kamunaga lesu mai. Ka dina sara. Na vaya na noda qaravi oga. Io, baleta na noda oga o keda e cawiri tiko ga. Ka dina. Mai na kamunaga qo, ni veisosomitaki tiko ga mai dua tale na kamunaga, lai cawiri tale vua na dua na oga qo, o ratou na qo, lai vaka tiko ga na noda. Kevaka sa kau e dua na kamunaga, sa lai mate sara vakadua, sa sega ni vakaisosomitaki lesu tale mai. Sa leqa sara. Ko ga au dau tukuna vei rau noqu brother mai na koro. Au ni sa rau dau mai tukuna, nodatou oga qo, nodatou oga qo. Ke sa warai vei au na ka. Io. Au sa dau tukuna sara vakadua. E vinaka sara ga. Au sa dau tukuna sara vakadua, au sa tera ni cakava ko qori. Se dua mada ga na oga tiko qo vei tinadratou na gone qo mo cakava. Right. Keu na cakava tale qori sa na dredre sara ga vei au. Da dau tukuna vakadua ni sa warai. Ke lako mai na oga mai na koro vata kei na oga ni nomudou na, i vei o na digitaka? Au na digitaka ko vei ratou neitou na. Tabe, tabe. Sega, e dodonu me da sa na raica na gauna oqo. Io. Sa sega ni rawa ni o ga kece ga mo via cakava. Ka dina sara, ka dina sara. Baleta so na veiwekani tu qo vei kedatou sa ko gagi. E, sa lako sara tu ga na lako tu ga yani. O qai gani qo mo qai o sa qai tiko na iko mo sa tatou kumuni au ni mataka. Mo sa qai tiko na iko. Sa warai tiko vei iko na ka, o sa qai oca tiko la yani. Se sa kauta tiko beka la yani dua na kilo yaqona. Io. Na kemu italanoa sa lako tiko mai loma ni vale. Vakadua, vakadua, vakadua. Qori, qai tiko mai qori, cakacaka vinaka tu mai Suva, e. Io. Qori, qori, na ka kauta tiko mai qori. Se, gauna oti kina na kumuni au, nomu vakanadaku ya. Ratou qai tu mai qori, ratou qai tu mai qori. E dua la na ibe, dua la na ibe lailai ratou kauta tiko mai. Vatu ya na. Koya me sa kua. Io. E, da kua ni da vaya na noda itovo. Io, na gauna qo, kevaka au sa rawa ni cakava dua na oga, au sa na tukuna sara vakadua na rawa ni vakaitavi. Kevaka ga au sa na sega ni rawa ni cakava, au sa na tukuna sara vakadua ni sa warai vei au na ka. Me kakua ni warai vei iko na ka, qai o lai vakasaga. Me lai, o lai rawata mai na nomu cau va na oga ya. Donu vinaka sara. Sa lai rawa na oga, sa ratou marau ratou na taukei ni oga, sa qai mai o tu yani o iko. Io. Mo na sauma lesu tale ni o a kauta mai vakadinau na iyau iko a kauta va na oga ya. E, Mike, na dua tale ga na ka me da nanuma vei keda na turaga, na cauravou, vei keda sa vakawati vaqo. E dodonu me da sa vakavakarautaki keda tiko me tiko na noda iyau i vale. E? Tiko na ibe, me tiko na masi, tiko na tabua. Baleta me qai lako mai vaqo dua na oga. Iko sa sega tale ni vaqaqara. O keda sara mada ga vakavuvale, me da sa teitei tu, me tu na teitei ni vuvale. Qori. Me tu na manumanu ni vuvale. Donu vinaka. Me tu na iyau ni vuvale. Right. Me da sa yaco mai vaqo dua na oga, sa da sega tale ni vaqara ibe vei kemuni na marama. Io. Sega tale ni da taucumu vaqara na turaga na vaqara kamunaga. Se na vaqara manumanu, na ka kecekece sa tu ga va na vuvale. Donu. Ia sa kau ga mai na bulumakau qori. Me sa datou kauta yani, me sa na datou magiti va na oga. Right. Na kamunaga sa vo e vica va na katokau. Sa tiko sara e rua na ka levu, dua na ka lailai. Kau mai vua na ka lailai qori me sa kau kina na oga qo. Me sa vaya, me sa tiko na noda oga, na noda oga, na noda iyau. Dina sara. O keda vakavuvale, me rawarawa na noda qaravi oga. Me kakua ga ni vakataki koya na gone ni tokatoka, sa qai mai o koya, sa tukuna vaqo vua o tukana. I tukai. O iko sa na kauta na iqaiqai ni vuvale qo. Mo lai cabora na kamunaga. Sa tiko ya. Io. Dua na kilo na yaqona, na iyau sa ratou soqona tiko qori na marama i loma, na kena magiti sa tiko ya. Io. Dou qai lai vakamacalataka, o tukaqu sa warai ni drau ni qai mai e via bikai koya tiko na tauvimate. Io. Au sa kena tamata ga qo, meu sa kauta mai na oga. Qai kamunaga, qai soli vua na gone qo, qai kamunaga ka lailai sara ga. Ni taura ga vaqo ko na kamunaga, na kamunaga e yali sara ga e loma ga ni ligana qo. O, qo na dua na tovuto. Sa ka, kamunaga ka lailai. Qo dua na tovuto yabaki dua beka. Sa qai sara na gone qo. Sa lai tubitubi o koya. Sa vakaturaga ina vanua. Sa cavu baleti tiko na icavuti vakaturaga. Dou kerea mo dou vosota. Cavuta yani. Sa dua na kamunaga lailai sara au sa tubera, sa veitalai tiko mai o tukaqu. Me baleta na oga sa mai bika tiko na nomudou loma ni tikotiko. Vinaka saka, vinaka, vinaka. Na kamunaga lailai qo, eratou ia sara tiko mai na qase mai cake, levu. Levu, na kamunaga lailai qo, sa ivakaraitaki tiko la ni dua na yaqona na isevusevu tiko mai loma ni vale. Sa tiko e dua na magiti e tautuba vata kei na kena icoi. Sa tiko qori e dua na daliga ni ibe lailai vata kei na iyau lailai qo sa rawa tiko mai me mai vakure tiko ga na iyau dou sa rawata tiko me baleta na oga, na nodatou oga na loma ni siga. Vinaka saka, vinaka saka, vinaka. Dou sa raica na kamunaga qo sa rui ka lailai. Ia. Ia sa rui ratou na qase mai cake. Levu! Levu! Sa sega ni qai levu, sa ka lailai. Sa ka lailai ca sara ga na kamunaga. Levu! Levu, ratou na kila ga ni o keda. Ia, ia, ia. Da dau vaka na ka lailai. Vakalevulevu ena ka. Vakalevulevu ena ka, ni dua na ka lailai e cabori. Ia. Keda na vakalevulevu e tiko ga mai. Qori. Sa sega ni qai ka levu. Sa ka lailai na kamunaga. Raica mada ga na ququmi tu qo liga. Sa teku katakata. E yali tiko, e yali tu na loma ni ligaqu na kamunaga. Na kena ka lailai. Ia tiko ga mo ratou na qase mai cake. Levu, ka levu. Sa mai ka levu mai vei? E sa rui ka lailai na kamunaga. Na ka lailai. Veibatali tiko na vakacabo. Sa sega ni qai ka levu na kamunaga qo, sa ka lailai. Ia na ka lailai ni kamunaga qo, sa sega ni bale vei kemudou. Sa sega ni bale vei keitou. Sa bale ga vua na tovuto ni ka lailai ga na batina. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka. Na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Pacific Energy. We are who you are. Vinaka vakalevu, au tiko mama, kila, au dua na ka au sa dau raica tiko vakalevu ena mona livaliva ena gauna oqo. Io. Oya na, ni dua ga na ka lailai, e dua e cakava cala, dua e cakava cala dua na ka. Sa tekivu ceburaki sara ga va na social media. Ia ni dua e cakava e dua na ka vinaka, e sega sara ga ni talanoataki. Me vaka ga e tukuna na vosavosa vavalagi ya, when people hear good things about you, io, they stay silent. Ia sara. When they hear good things about you, they spread, no. When people hear good things about you, they stay silent. Right. When they hear bad things about you, they spread it like wildfire. I've been there, done that. Ni gauna ga e rogoci kina e dua na ka ca o cakava, se dua na ka ca baleti iko. Woo! Na kena talanoataki e vaka sara ga e kama na veigasau. Vata kei ni o cakava e dua na ka vinaka, e sega sara ga ni dua e bau via talanoataka. Ka dina sara. Au sa pasitaka oti mai na stage qori, au na sega ni via tukuna. Io. Iko sa kila vinaka tiko. Au sa kila vinaka, io. Au a donuya na gauna vosa vakacacataki kina na gone qo, ni yaco dua na ka ca vei keda. Io. Na ka dina. Sega wale ga vei out. Vei keda kece, keda na experience taka tiko na noda bula tiko qo. Ni dua ga e cakava vaqo e dua na ka ca. Vakabibi ira na noda marama, e? Io. Sa ratou tekivu cuva ulu vata sara ga e vica na marama. Io. Io, sa marama qo, io, a marama ya. Qo, qo, qo. Ia, ni gauna e cakava kina o koya na marama se koya na turaga e dua na ka vinaka. Io. E sega sara ga ni talanoataki. Ia na veiveisau ni gauna sa yaco tu qo, sa sega wale ga ni ra cuva vata. So sa ra lako sara tu ga na mona livaliva. Kila? I liu sa ra dau kakasi na marama, se ra vakacuva ulu vata, e? Io, me ra se vaya. Vakacuva ulu vata, ra talanoataka dua na marama. Sega. Qo sa lako sara tu ga vaka ni volamata. Sa raica sara ga o volamata. Sa sega wale ga ni o kila tiko ratou na soqosoqo ni marama na leqa ya. O vuravura, o Australia kece, ni sa biuta cake tiko na volamata. Au sa dau drukataki ira sara na dau post. Au dau raica tiko dua na marama, dau talanoataki, o koya sega ni talanoataka tale, dau tale na tagane se dau tale na marama. Io. Koya dau ceburaki watina sara tu ga vaka na social media. Dua na siga au qai volavola vua. Au qai tukuna vua na marama qo, raica. Na nomu talanoataki na watimu tiko, iko sega wale ga ni talanoataki watimu tiko. Kila na cava, iko talanoataki iko sara tiko ga. Na nona rairai vinaka na watimu, na nona isulusulu vinaka mai vale ni cakacaka. Ka dina. Ni yani vinaka na nona isulu, na rairai vinaka ni watimu. E, o iko. E, na kemu italanoa. Qori. Isa, o cei beka na watina na turaga qo? Qori. Sa turaga rairai vinaka dina. Qori. Sulusulu vinaka, qai yani vinaka na nona isulu. E dina. Au dau raici koya e turaga bulabula. Isa, e tolo maqusa. Sega mada ga ni macala e vakawati vei au. O cei beka na yaca i watina? Ka dina sara. Na turaga qo sa bulabula vinaka. Raica, ni gauna iko dala ga kina na gusumu mo lai talanoataki watimu kina vua tale e dua. Io. O iko sega ni talanoataki watimu tiko ga. E, sara ga o iko. O iko sara ga na kemu rairai sara ga o iko lai talanoataka tiko. Ka dina sara ga. Koya au dau vakavinavinaka vua na Kalou ni solia dua na watiqu vinaka. Na veika kece me baleti au me yacova tu mai na gauna qo, me vaka ga na nona itatau ya. Io. I na watiqu, na gauna iko se ugly tu kina au vinakati iko. Na gauna iko se cava? Ugly. Qo sa mai via tawa na yagomu qo, sa mai via tawa na yagomu, sa rairai vinaka mai, sa via mai vaka fancy. Vaka fancy, tamata rairai ca nomu gauna qo. Ia na itukutuku, tukutuku vinaka i Mike, na ka dina taucoko ya, e? Vei keda na marama, ia vakadua tale vei kemuni na marama, vinaka vakalevu na veiqaravi. Na kena qaravi tiko na vuvale ena veigauna. O yau, au tu na gauna keirau a veitalanoa kina kei neitou na. Qo rogoca qo. Keirau qai. Ko se buki kina, buki. Au qai tobo. Au tobo sara mai na nona ta. Oi. Io, gone talanoa. Na gauna drau se veitalanoa tiko. Keirau se qai tekivu sara na veidomoni qo. Qo rogoca qo. Se qai tekivu sara na veidomoni, se qai tekivu tiko na sota. Se bera na talevoni ya, Mike. Se bera na talevoni, se gaunisala ga ni landline. Gaunisala ga ni noda veitalanoa, se ko na veivolavolai. E au na imatai ni gauna yaco mai kina i Viti na talevoni, na mobile phones. Io. Me yaco mai Viti ena yabaki 1994. Sa dina. 1994, kevaka o na search taka na imatai ni gauna e vakayagataki i Viti na mobile. O yau qai dua na noqu talevoni mobile, kila ko vaka tu na walkie-talkie, ko na Motorola. Io, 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 ka lailai, io. Io, ka, sa qai qo ka levu sara ga ni rava tu vaqo i daligaqu vaqo. E yali taucoko tale tu na babaqo kena ka levu. E dina. Io. Qai dua na qiri, kila ga ni sa qai tekivu tiko na noda veidomoni. Vata kei neitou na. Io. Qai dua tale beka a qirita customer na gauna ya, qai vakauta mai dua na message. Qai raica gone o neitou na vua na talevoni. Iko kila na vanua sa tiko kina na talevoni ya na gauna qo? Io. Ko na wavu ga mai Delainavesi. Ko na ruku ni wavu na, io, ko na uci waira. Na gauna qo. E sa davo toka na boto ni sauloa mai na wavu mai Delainavesi na talevoni. Everything oi. Nona katakata na marama ni Lamiti qo, nona raica na itukutuku. Qai vakatubutubutaka iko. Lesu tale mada noqu a tobo, e? Io. Keirau se qai veitalanoa tiko ga vei neitou na. E, neitou na, io. Io. Kei o tinai Jone. Qai toboki keirau o nona ta. Toboki keirau sara ga ena bus stand. Qai o tamana, au dau rogoca vinaka ni turaga dau ligaliga vinaka, e. Keirau se dabe sara tu ga na bus stand. Qai o koya qai rai vaqo, qai raici nona ta. Tukuna o koya, isa. Me o koya, isa, e cava? Tukuna o koya, noqu father sa lako mai qo. Na gusuna siga vala, o noqu father sa voleka sara mai qori i Dakumu. Oi, oti au sa qai vuki vakavinaka. Baleta meu kua ni vakanadaku iko, eda na lakolako e yaco dua na ka. Io. Au na sini vakarautaki au, e. Kevaka na via cakava mo koya dua na ka, me na qai raica kina na gone ni Waikete. Au sa qai vakadaberi au vakavinaka vaqo. Mo rawa ni raici ko, io, mo rawa ni raici ko sara me keirau via rai. Io, ke yaco dua na ka iko rawa ni, io. Kevaka yaco mai dua na ka, au rawa ni taqomaki au. Io. Ko nona yaco ga mai, matai keirau sara ga sa raici keirau. Sa vasara. Tamata levu? Io, sa vasara qo na ligana ruarua sa tamai kelekele sara vaqo. Ko nona raici au ga mai, sa raici luvena, io. Sa kila sara qo dua na veitalanoa ni veidomoni sa caka tu qo. Ko nona raici au ga mai, sa ia sara ga mai. Oi, tamata kaukaua. Oi. E vasara ga, sini vakabula mada mai, sa, mate sara ni vosa cavuta ko vei au. Oi. Tamata kaukaua. Oti au sa raici koya ga ni vaqo, au via dredre, a cava dredre vaka? Au tarogi iko tiko, tamata kaukaua. Au kaukaua ga i loma i tuba mada. Oti ga sa in sara ga mo nito na, ta, so, ko dau vaqori. Drau lululu mada qo noqu itau. Sa dina. Io, ko sa qai vaka, ko qai vaka me via dredre. Taro ka ni bula vinaka kemuni, ni vosota au a via vakatovolei kemuni ga. Ia, ke vakacava ke warai ni takoso tenei Jone, o iko e yali makawa? Sa qai, au sini gone dau cici o yau. Au na tu i ke, au na waraka. Au gone ga dau qasi. Au na waraka na cava e via cakava. Sa qai tukuna ka ni bula vinaka noqu tagane. Sa lai tukuni kemuni tiko ena o koya vei keirau. Oi. Sa tukuni, ia de au vakavinavinaka ni ko ni dau saqa mai sota. Bula vinaka, au na yacaqu qo. Vakamacalataki koya sara. Mai. Tou sa vodo sara va na taxi. Na dua na ka au vakacalai. Io. Na nomudrau lai sota e bus stand. Mo lai sota e loma ni vale. Sa qai, na sota i liu, da na sota tiko mada vaya, da na sota tiko mada vaya, sa next step. Sa na qai yaco. Sa na qai yaco me keirau sa na qai veikau yani vale. Ia, sa oti bus stand, sa vacava sa through i vale. Oti na next i vale, sa na cava na next step? Sa tarava sara ga na, a tarava sara ga, sa qai lai tukutuku ga ni tou. Au sa qai lai tukutuku na veidomoni sa tiko. Sa keitou qai sa, keitou qai sala mai. A mai tuberi sara na kena ka mo na sa caka sara kena cakacaka vakavanua. Isa. Sa via vica na yabaki qo, e? Sa via yabaki vica qo, Michael? Sa via 20 something years na vakawati na, tekivu mai ya. Na neitou a sota na bus stand, ia au dau raici noqu momo. Oi. Na veigauna kece mo dau sota. O tamata kaukauwa. Au dau raici noqu momo, au sini dau yali rawa vei au na imatai ni gauna keitou a sota kina na bus stand, na vaqo isa na qase tiko. Ni na rubilaka dua na ivacu kei au. Ia. Ia me lau. Ia. Ni sa cala. O yau tale ga au cici. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Dou vakavinavinaka tale vakadua na veitokoni vinaka ni bisikete. Kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka vakadua tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena vakauta tiko na vakanuinui vinaka ni siga sucu vei taciqu Demesi. Kei ko na raici tiko mai qo ni keirau le rua ga ena yakavi nikua. Ia keirau na sega ni na tarova na nomuni vakadredre na lewe ni vanua. Ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina na noda vuravura levu qo. Au a kaya tu. Au a kaya tiko, au a tekivu i valewale se na 1996, na gaunisala ga keimami se veitalanoa kina, se veitaratara voleka vata kei kemuni na dau vakarorogo walesi. Io. Ia, ena talevoni. Kemuni qiri ga mai na talevoni. Right. Keimami sa qai tukuna mai na nomuni keresere, keitou sa qai vola na tikina ni pepa. Keitou sa qai wilika lesu yani vanua retio qo, da vakavinavinaka. Ena mona livaliva, ni sa kauti keda mai vakavinaka ena noda vuravura levu qo, keda sa sega wale ga ni veirogoci domo. Sa veirai. Eda sa veiraici sara tu ga ena matanavotu. Au dau taroga tiko, au dau vaka tiko noqu vakanananu, isa na technology, na cava sara mada ena kauta mai na technology tale qo vei keda na loma ni 5 years, 10 years or 15 years time or 20 years time. De qai dua na gauna au qai o live yani vaqo va na Facebook. Io. Qai o vaka yani qo, bula vinaka. Sa drau lululu. Sa drau lululu tu vata kei koya e tu sara tu mai America. Sega, eda sega ni kila na cava na kauta mai na mona livaliva. Ka dina sara. Na cava na levu na kauta mai na veisau ena noda vuravura. Baleta ni veigauna kece iko moce kina, iko yadra dua na mataka lailai, iko na raica dua na veisau ena noda vuravura. Ka dina sara. Dua nomu moce, dua nomu yadra, o na raica dua na veisau. Io. Na cava ena kauta mai na veisau levu ni mona livaliva ena noda vuravura ena loma ni 5 years, 10 years or 15 years time. Ena noda vuravura, au dau kaya tiko, isa, keda sa veiraici tu qo. Au vosa tiko yani qo, kemuni raici au tiko mai. Sega ni macala. Na loma ni 20 years, 15 years time, mo qai vaka yani qo, bula vinaka. Noqu daulomani. Mo qai vaka yani qo na ligamu, sa drau lululu tu. Raica mada so na kabani rau tu qo, e? Qai o lululu yani vaqo, sa drau lululu tu vata kei na dua na tagane. Wara mo drau veivacu. So na vanua na gauna qo, na misini mada ga sa cakacakataki, sa vakacakacaka sara tu ga. E, io. Na veiveisau ni gauna sa tiko. Kila? Da sega ni kila de yaco na gauna Be yabaki 10 beka mai qo, sa na vuka beka na motoka. Ia da raica na gauna qo sa tiko tale ga i Viti na motoka electric cars. Electric cars. Electric cars, au sa raici Mika ni tabaka tiko mai dua na gauna sa na nona. Sega ni macala vei au nona se. Io, io. Vaqara taba tu ga kina. Au a raica sara mai Canada na motoka qo, electric cars. Ia au vakavinavinaka ni sa tiko qo i Viti na electric cars, o koya e charge taki. Io. Ni o kele ga qo na bogi qo, mo yacova na siga ni mataka o charge taka tu. Vaka ga na talevoni qo, charge taka, iko na qai rawa ni vakayagataka. Ia na motoka na electric car ya, koya kune ga mai Vivili, mai Vanua Levu, mai Savusavu. Au nanuma sara nomu tukuna qori na Vivili Savusavu, dua na gauna kila qai o Viti ni King of Sevens na timi naba dua na qito rakavi lewe vitu. Levu na veitimi lelevu. Vakadua. Mai valagi, era sa lako tiko mai Viti, era vinakata mera mai vulica na iwalewale ni kena qitori na qito qo na rakavi lewe vitu. Ke laurai vamalua ya na taledi sara tu vei keda, e? Sa qai qiri mai dua na gone ni valagi. Qai vinakata o koya me mai qito tiko vua na dua na kalavo ni rakavi i Viti me qito sevens, e? Right. Me rawa ni na qai lesu o koya na nona vanua, sa na rawarawa sara na nona laki qitora na qito, me na vinakata o koya me digitaki tiko vua na nodratou timi levu, nodratou matanitu. Qori. Qai qiri mai o koya vaqara contact, kila o koya o yau, meu na qiri ki na dua na otela ni saravanua. Baleta na rawarawa noqu na veitalanoa vata kei ira. Ni ra veikilai, ni ra veikilai tu vata kei ira na veivanua ni kalavo ni qito rakavi lewe vitu. Sa qai qiri na gone qo, qiri sara o koya vua na dua na otela i Savusavu. Ko na gone ni valagi. Ko na gone ni valagi sa qai qiri mai o koya vei ko na otela qo i Savusavu. Sa qai vaqo na qai tara yani dua na, ia na otela ni saravanua qo mai Savusavu. E cakacaka tiko kina dua na gone ni tokatoka. Tokatoka ga qo Tailevu qo vei keitou. E sega ni macala vei au, tu mai tokatoka Tailevu, lai cakacaka sara tu dua na otela ni saravanua mai Savusavu. Sa qai vaqo na nodrau veiqiriti. Qiri sara mai o rugby player, sa tara sara yani o ko na gone ni tokatoka. Hello, bula vinaka. Sa tukuna sara na yaca ni otela cakacaka tiko kina. Sa vaka sara mai qo ko na gone ni valagi ko qiri tiko mai. Excuse me, sir. I need a rugby play, I need a rugby club in Fiji to play for. Right. Au vinakata tiko meu qito vua na dua na kalavo ni rakavi mai Viti. Iko rawa ni arrange taka mada e dua na kalavo ni rakavi mai Viti. Io. Meu qito kina. Vaka sara ni qo ko na gone ni qai dua na timi kilai levu mai Savusavu, na timi ni Vivili, Vivili Rugby Club. Vakadua, vakadua, vakadua. Dau yaca ni kalavo tu qo ni rakavi mai Vivili, na yacana na Vivili Tigers. Vivili Tigers, io. Tukuna sara ni ko na gone ni tokatoka. Sir, I recommend the Vivili Tigers will definitely take you in. I recommend this club here, the Vivili Tigers. They will definitely take you in. Vaka tale qo ko na gone ni valagi. Who is that? Who is that? Rogoca ko na Vivili Tigers, taroga tale ko. Who is that? O cei ya? Sega ni bera tale ni ko na gone ni tokatoka ni sa vakamacalataka vua, me vakamacalataka na timi qo na Vivili Tigers vua ko na gone ni valagi. It's a famous rugby club in Fiji. In the second biggest island in Fiji. In Fiji, we got the first biggest island is called Viti Levu. Io. And the second biggest island in Fiji is called Vanua Levu. Good. This team, the Vivili Tigers Rugby Club, is in the second largest island in Fiji called Vanua Levu. Called Vanua Levu. Io. Sega ni bera tale mai ko na gone ni tokatoka. Sir, tukuna tale ko na gone ni tokatoka vei ko na gone ni valagi, via vakamatatataka sara ga ko na timi ni Vivili Tigers. Sir, they have, this team, they have a parrot picture on their jersey. And on their jersey, they got the picture of a parrot. And the parrot name is called Tiger. Sa qai sa rua na ka qori, dua na parrot, dua na tiger. Tukuna ko, you know this team? On their rugby jersey, they got the picture of a parrot. Yeah, jersey. And the parrot name is called Tiger. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Na donu me Vivili Parrot, e? Se ni sa parrot. Na yaca ni timi na Vivili Tigers. Tigers, io. O koya dodonu me dua na tiger. Sa tiger ga ke? Io, me dua na tiger me kabi tu na jersey me vaka tu qo. Sa Vivili, tukuna ko, you know their jersey, this team here is called Vivili Tigers Rugby Club. Yeah. On their jersey, they got a picture of a parrot. Yeah. And the parrot name is Tiger. Sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Vinaka Vivili. Siga na cakacaka kei na vuvale kei na veika kece sara. Kalougata, marau tiko. Vinaka, vinaka nikua. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Tabuta, ouch mama. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.